Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара исколлегацәа ишәзеиҭаҳәоит иахьатәи амш иалагӡан имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аботаникатә институт аҟны имҩаԥысит академик Сергеи Бибиа имонографиа «Аԥсны абнақәа» захьӡу аӡыргара. Аҟәа адепо амҩаду аҿы игылоу аҩнқәа ҩба рҿы 30 шықәса раахыс алифт аус ауӡом. Азҵаара ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыдбалоуп 23-ҩык. Атәыла асанитартә ҳақьым хада ааԥхьара ҟалҵоит ауааԥсыра ргәы рҽанызарц. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аполитикатә партиақәеи аветерантә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи дырԥылеит. Иалацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аратификациа азура, Аԥснытәи аобиект Урыстәыла иахатәны аҭара азҵаара. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа еиҳабы Алхас Кәыҵниа, ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Аҳәынҭқарра Ахада еизаз ирзеиҭеиҳәеит азҵаара аҭоурых. 1995-и 2022-тәи аиқәшаҳаҭрақәа злеиԥшым дазааҭгылеит Аслан Бжьаниа. Ахыбрақәеи аргыларақәеи Урыстәыла иахатәны иарҭоит, аха адгьыл Аԥсны ишатәу иаанхоит. Иара обиект акәзар, Урыстәылатәи ачынуаа злахәу аҳәынҭқарратә усқәа рымҩаԥгара иазкхоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Аиԥылара иалахәыз зегьы Аԥсны Ахада ииҳәаз иақәшаҳаҭхеит. Ԥхынгәымза 15 инаркны 19-нӡа ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара рыдбалоуп 23-ҩык ауааԥсыра. Абри атәы аанацҳауеит агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҭагылазаашьа ахылаԥшра аҭоуп. Аковид чымазара ацәырҵра ауаа рацәа злахәу аусқәа рымҩаԥгара иадылҳәалоит. Ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟалҵоит алаҵа ҟарҵарц, убри аан аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Людмила Скорик убасгьы иазгәалҭеит уажәы аиҳаракгьы ҳтәылаҿы иҟоу омикрон ҳәа изышьҭоу аштамм шакәу. Ааҩык ковид чымазара змоу Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп, егьырҭ аҩны иҟоуп. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит онлайн авидеоконференциа аформат ала аицәажәара. Уаҟа иазааҭгылеит Аԥсныҟа иаарго анефть аалыҵқәа рыхәԥса ашьақәыргылара азҵаара. Авидеоконференциа иалахәын Урыстәыла аекономика аҿиареи афинансқәеи аенергетикеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны аганахьала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рхеилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь, аказначеитә усбарҭа аиҳабы Саид Гәыбаз, Аԥсны абылтәы компаниақәа рхаҭарнакцәа. Апарламент аҿы имҩаԥысит Жәлар Реизара Ахада Лаша Ашәбеи ауаажәларратә палата ахеилак алахәылацәеи реиԥылара. Уаҟа дара Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача иадҳәалаз азҵаара иалацәажәеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ражәақәа рыла, Пицундатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа дара рышҟа ашәҟәы аарышьҭит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа адепутатцәа ирабжьаргоит азҵаара Жәлар Реизара асессиа амшхәаԥштәаҿы иқәдыргылаанӡа, иара Аԥсны Аконституциа иахьынӡақәшәоз аекспертиза мҩаԥгазарц анаҩс акомитет аҿы иалацәажәозарц. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба визитла Урыстәыла дыҟоуп. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат хада аҟәшақәа рнапхгаҩцәа дрыԥылеит. Ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аҭҵаара, криминалисттә технологиақәа реиҭарҿыцра, азинхьчаратә еилазаара, рматериал-техникатә хырхарҭақәа, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа разыҟаҵара уҳәа актуалра злоу азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҟны иаԥҵоу ауаажәларратә хеилак анапхгаҩы апрофессор Анатоли Кучерини иареи реиԥылараҿы иалацәажәеит ауаажәлар аветерантә институт аԥҵара азҵаара. Иара убас Вальтер Быҭәба Москва ашҭа ҟаԥшь аҟны Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Москватәи ауниверситет иалгаз акурсантцәа адипломқәа ранашьара иазкыз агәырӷьаратә церемониа далахәын. Адипломқәа рнапы иаиркит. Ауниверситет аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит рыгәҭакқәа зегьы рынагӡара. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа адепо амҩаҿы игылоу аҩнқәа ҩба рҿы 30 шықәса раахыс алифтқәа аус руӡом. Ари апроблема аӡбара залшома, насгьы изыӡбарц зыхәҭада? Азҵаара ҭырҵаан ҳкорреспондентцәа. Адепо мҩаҿ игылоу жәеихагылак змоу аҩнаҟны иахьатәи аамҭазы 120-ҩык ауааԥсыра нхоит. Ҩнаҭацыԥхьаӡа хҩык-ԥшьҩык ахшара ыҟоуп. Ауааԥсыра зегьы зыргәамҵуа проблемоуп аҩнаҟны алифт аус ахьамуа. Анхацәа акыр ирцәыуадаҩуп ахалара албаара. Уимоу, иҟоуп абыргцәа 7 шықәса инареиҳаны адәахьы идәылымҵыц алифт ахьыҟам аҟынтә. Араҟа инхо ауааԥсыра ражәақәа рыла, 30 шықәса ҵуеит инеиԥынкыланы еиԥҟьарада алифт аус амуеижьҭеи. Ахәыҷқәа халар ауеит нас макьана, аха ҳара уажәшьҭа ҳвозраст аҿы ҳаҟоуп. Сара саасҭа иаҳа авозраст инаскьахьоу ыҟоуп. Убырҭ зегьы ирцәыцәгьоуп албаара, аҳауа цқьа акафара. Иалагахьеит ара знык-ҩынтәгьы ҟаҳҵоит ҳәа, еибаҳҭоит ҳәа абри ибжьысны иҟаз алифт. Аха изышьақәымгылахеит. Ҳара 25 шықәса ҵуеит абра акрыша ҳаԥсахижьҭеи хыб. Аӡы ҟаҳҵахьеит, уи дара шьурҭ акагьы ҳмыцхрааӡац ҳәа ҳазҳәаӡом. Ахыби аӡи иҟазҵада? Аҳәынҭқарра. Жәантә, зқьынтә иҳалшо ала ҳрыҳәоит. Мап аӡәгьы ирҳәаӡом. Иҟаҳҵеит, ҳцеит. Абри ауп иҟоу. Аха зынӡак ҳаргьы ҳрыцҳауп, ахәыҷқәа ыҟоуп, адуқәа ыҟоуп, абра беседка ижәба зегьы аԥсацәа роуп, ҭаацәак еиԥш еидгыланы рнапала аусура иаҿуп. Алифт аус ауртә аҟаҵара акырынтә рҽазыршәахьеит, аха иара ҩаԥхьа иԥхасҭахоит. Иҟалап уи иахьажәыз акәзар изыхҟьо. Уажәшьҭа еиҭашьақәыргылазаргьы аус ауртә иҟам, иԥсахтәуп рҳәоит анхацәа. Дара ражәақәа рыла, ари алифт аҵыхәтәаны аус ауан хәышықәса раԥхьа. Ас еиԥш апроблема ыҟоуп адепо мҩа 12 аҿы игылоу аҩнаҿгьы. Араҟагьы алифт аус ауӡом. Аҩнқәа рыҩбагьы рҟны инхо ражәақәа рыла, дара зҵазкуа ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа ауп. Уахь изныкымкәа иадҵаалахьеит анхацәа. Ақалақь ахадарахь иаҵанакӡом, железная дорога ауп изҵазкуа. Нас урҭ шәрыдҵаалахьоума? Урҭгьы ҳашԥарыдымҵаалац, знык акәым, ҩынтә-хынтәгьы. Ирылшо ҟарҵоит, амусор мышкгьы иаанхаӡом, иргоит. Нас домоуправа ҩызгьы-ҩызгьы иамои? Урҭ рахьгьы ицәгьоу акгьы ҳазҳәаӡом. Цхыраарак хәыҷык ахьыҟоу, рымч ахьақәхо, иҳадгылоуп. Арҭ аҩнқәа рыҩбагьы рҿы иҟоу апроблема ӡбашьас иаҭатәу, иахьа уажәраанӡа алифтқәа реиҭашьақәыргылара залмыршахаз аилкааразы ҳара ҳаҭааит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа. Аихамҩа иаҵанакуа аҩнқәа рҟны 13 алифт ыҟоуп, урҭ рахьынтә ҩба роуп еиԥҟьарада аус зуа, егьырҭ рҽеитәуп, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп адепо мҩаҿы игылоу аҩнқәа рыҩбагьы. Аха ҳара ҳамчқәа азхаӡом алифтқәа рырҽеира, иҳәеит Џьумбер Габуниа. Алифтқәа иахьа аҵара ҳара иҳалшаӡом. Избанзар, алифт акы ашьақәыргылара миллионк узхаӡом, ҩ-миллионк рҟынӡа иҭоуп. Ҳара аихамҩа ҳаҵанакуеит, аихамҩа ҳара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара исыздырам, аха ҳара иҳарҳаз аԥара алоуп, ауалафахәыгьы шҳауа, аҩнқәа акрыгома, егьи зегь излаҟаҳҵо, амҩа злаҟаҳҵо зегьы иҳарҳаз алоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан уажәы алифтқәа раҟаҵара ишҳалымшо уи зегьы ирдыруеит. Егьырҭ аҩнусбарҭақәа рҟан уа иаҳа администрациа аҟынтә иоума, кабинет министр аҟынтә иоума иҳацхыраароуп. Ҳара ацхыраара аӡәгьы иҳаиҭаӡом, иаразнак исҳәоит. Ҳара шықәсык ахь миллионки бжаки ауп аԥара еизаҳго, квартплата. Миллионки бжаки зегьы лифт иаҳҭар, ҳаргьы проблемақәа рацәаны иҳамоуп. Подвалқәа аӡы нрыҵалоуп, аӡы ахьаауа атрубақәа ныԥжәо, егьи хәыҷы-хәыҷла иҳамбаӡакәа ирацәаны аԥара инаҳхуеит. Адепо мҩаҿы иҟоу аҩнқәа Аҟәа ақалақь ахадарахь иаҵанакӡом, аха ақалақь ахада Беслан Ешба апроблема аӡбара ихахьы игеит. Мы по поручению главы города обследовали оба лифта. Один подлежит ремонту, конечно, но на сегодняшний день, да и не совсем на сегодняшний день, огромная, большая проблема с запчастями, так как это все лифты уже старого образца, и просто физически запчасти на них найти практически невозможно. Мы что-то ищем, занимаемся, вся документация готова. Как только будет первая возможность, сразу будет им оказана помощь в 10-м доме. Что касается 12-го дома, там проблема намного серьёзнее, потому что там уже просто физически нечего восстанавливать, он весь обрушенный. И ремонту ни капитальному, никакому он не подлежит просто. Там только, наверное, скорее всего, установка либо нового лифта, либо уже что-то искать, какие-то возможности для того, чтобы, ну, попытаться помочь людям. Алифт адагьы даҽа проблемак ыҟазар, ҳара есқьынагьы ҳазыхиоуп ҳус анагӡара. Убас адепо 30-ҿ игылоу аҩнаҵаҟа лассы-лассы аӡы ыҵалоит, ауааԥсыра ргәамҵуеит. Уажәазы убри апроблема аӡбара ҳаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Џьумбер Габуниа. Уа проблемақәа ирацәаны иамоуп, уа атрубақәа ԥсахтәуп, атрубақәа иалымҵит. Шьыбжьаанӡа аҭгара ҳаҿын, шаҟа ҭаҳго ара уа иҭало. И уажәы депутат, нас, атракторс ишәзысыԥшаауеит иҳәеит, убри аҩны аԥхьа убра шәаҟазар сыздырам, иҭачны иҟоуп акаамеҭ. Убри тракторла ирыцқьаны егьины иҟаҵаны, нас аводоканал аҟынтә иааганы абарҭ рыцқьаны, атрубақәа ԥсахны егьи аусқәа ирацәоуп, уи ҟаҳҵоит. Аԥсны аихамҩа анапхгара ражәақәа рыла, адепо мҩаҿ иҟоу аҩнқәа руааԥсыра шықәсы рацәала агәамсам ақәгареи рзы ауадақәа рыхәԥсеи рымшәаӡац, аха убри аанда еснагь ирымоу апроблемақәа ианаамҭоу рыӡбара ахәҭаны ирыԥхьаӡоит. Абра иааиуеит, абри ҳагуп, абри ҳагуп ҳәа. Абри дара ирықәу ианраҳҳәалак, аӡәгьы иашәара иҭахӡам. Аӡәык-ҩыџьак иршәоит, нас уаҵәҟьа иаанкылоит. Уажәы иаҳҳәозар, Деповская, 10 ҳәа иоуп. 60 уаҭахоуп, 60 ҭаацәарахьоу 341 760 мааҭ рықәуп. Инаган абри уахьыҩнало аҩнашә аҟны икыдаҳҵеит. Аҩбатәи амш ҳаникыдыхны икажьын. Авара аҟны игылоу, Деповская, 12, 364 281 мааҭ рықәуп. Нас ҳаргьы аус ҳур ҳҭахуп, абри шәшәа, ҳаргьы ҳшәыцхраауеит. Уа аҩнаҵаҟа апроблемақәа рацәаны иоуп, 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса унхоит, акагьы ашәара уҭахӡам. 20 нызқь иқәуп аӡәы, ижәла сҳәаӡом, ижәбахьеит, 25 нызқь мааҭ аӡәы иқәуп. Уара, 25, 20 нызқь мааҭ абыржәы аӡәгьы ҳџьыба иҭам, аха 5 нызқь уоузар, уа ишәа, ҩба-хԥа шықәса уаркуеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп, шықәсык агәамсам ақәгаразы 324 мааҭ шшәатәу, ауада ахәԥсазы мызкы 200 мааҭ. Акыр шықәсқәа раахыс еиҭашьақәыргылатәу ацхыраара зҭаху анхарҭақәа рацәоуп. Аҳәынҭқаррагьы имҩаԥнаго аусурақәа маҷым. Нас ус анакәха, ауааԥсыра рганахьалагьы аҭакԥхықәра аарԥшра, хымԥада, иаҭахызар ҟалап. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аботаникатә институт аҟны имҩаԥысит академик Сергеи Бебиа имонографиа «Аԥсны абнақәа» захьӡу аӡыргара. Автор ари ашәҟәы аиқәыршәара аус адиулан 60 шықәса инарыцны. Ажәабжь иациҵоит Даур Наԥшьба. Аԥсны адгьыл ҵакыра акыр ибеиоуп бнала. Араҟа ирызҳауеит еиуеиԥшым ашәаԥыџьаԥ хкқәа. Ахәҭакахьала урҭ рҭоурых иазкуп амонографиа. Абра иеизгоу аматериал 60 шықәса рҟынӡа автор ҭҵаара дызҿыз еизакны иахьиҭижьыз аҟынтә ашәҟәы аҳаракыра даара идууп. 60 шықәса инарыбжьагӡаны абри автор еизигеит убыс иҟоу уникалтә материалқәа, иахьа уажәраанӡа Аԥсны, ҩынтәны ихысҳәалар сылшоит, Аԥсны иҭызҵаақәахьоу абна ҟазшьа, абна ашьақәгылашьа даара ирацәоуп. Анкьа СССР аныҟаз, абра иаашьҭлан Академиа наук СССР аҟынтәи абри аҭҵаара азыҳәан. Аха убырҭ иҭырҵаақәоз, хымԥада, иныдсыланы иҭырҵаауаз, хымԥада иаанагақәоз рацәан, аха абри Сергеи Михайлович Бебиа ишыҟаиҵаз комплексла ари аӡәгьы ирылымшацызт. Сергеи Бебиа имонографиа аӡыргара ашҟа имҩахыҵит аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, автор иҭынхацәа. Аҩызцәа, иахьа абра еизаз зегьы бзиала шәаабеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп зегьы абра шәаамҭа. Иахьа иалкаан абраҵәҟьа шәахьааиз. Сергеи Бебиа убасгьы иҳәеит амонографиа Аԥсны абнақәа иашьеиҵб Маврик Бебиа игәаларшәара ишазикыз. Иара акыраамҭа аус иуан Очамчыра араион абна нхамҩа аиҳабыс. Сергеи Бебиа изгәеиҭеит Аԥсны абнақәа рҭоурых аҩраҿы иара дшпионерым. Ареспублика абна нхамҩа иазкны ашәҟәы ҭрыжьхьан иҳаҩсыз ашәышықәса 1930 шықәса рзы. Анаҩс СССР Академиа адҵала изныкымкәа аочеркқәа ркьыԥхьхьан Аԥсны абна нхамҩа аҭагылазаашьазы. Амонографиаҟны инарҭбаан иаарԥшуп абна нхамҩа аҿиашьа аҭагылазаашьа. Сергеи Бебиа еснагь абна аиқәырхара азҵаара цәыригон. Иара иабжьгарақәа рыла иԥҟаны иргоз аҵлақәа рхыԥхьаӡара еиҵартәуан. Амонографиа убасгьы акыр ицхыраагӡоуп аҵарадырра знапы иалаку зегь рзы. Ҳабнақәа зегьы ҭҵааны, иахьа уажәраанӡа иаадыруаз зегьы убри ашәҟәы енциклопедиа ҳасаблагь убри уа иануп. Ҳҭоурых азыҳәан, аԥсуа жәлар азыҳәан абнақәа ҵак дуӡӡа амоуп, избан акәзар, ҳазхьчо ироуп, ҳаӡқәа, ҳауа, уи азыҳәан убри зегьы иаҵанакуа, иарбоу, ҳазнеишьа зеиԥшроу, ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу апроблемақәа убри зегьы убра иарбоуп азыҳәан, ари ашәҟәы зегьы рзыҳәан, дыстуденту, дҭҵааҩу, баша интерес шьҭызхуа изыҳәан, зегьы рзыҳәан абри ҵак ду аман иҟоуп абри ашәҟәы. Амонографиа Аԥсны абнақәа рзы аԥхьажәа иҩит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Уаҟа иазгәаҭоуп 80 шықәса зхыҵыз Сергеи Бебиа ҳаԥхьаҟагьы иаԥҵамҭақәа рыла аҵарауааи аԥхьаҩцәеи азҿлымҳара зырҭаша ашәҟәқәа ҭижьран дшыҟоу. Даур Инаԥшьба, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Уахынла 18, 23, ҽынла 22, 27 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.